Pas de chichi, pas de... Elle ferme le cahier. Alors, là-bas, l'océan gronde. Tous les océans. L'océan de Fernando, l'océan, le vieil océan. Elle a fermé le cahier. Ses longs doigts, ses osseuses phalanges reposent sur le cahier maintenant dedans l'océan gronde. Le matin, par la fenêtre, est plus beau. L'aube, à genoux sur les collines, ouvre sa paupière, la pupille est en feu. Il y a autant de matins, il y a autant de soleil que de matins, disait dans le cahier la jeune fille. Était-ce vraiment elle? Avait-elle été elle? Était-elle encore là-bas? Serait-elle toujours cette jeune fille dans le cahier où maintenant sa main repose? Sur le mur de la chambre, un carré d'or. Lumière oblique découpe l'écru beige. Elle avait insisté pour que les murs de sa chambre aient une pointe de rose. Elle s'était battue, toute cette énergie dépensée dans les choses lourdes. Une maison, une voiture, un jean, un gigot, un travail, un cercueil. Qui se soucie du poids des oiseaux? Des géologies tribales dans la première langue, sous la langue, sous sa langue. Qui s'émeut des trajectoires dans le ciel? Surtout ne pas chuter, pensent les vieilles personnes. Qui pense aux vieilles personnes? Qui s'étonne devant le nombre infini des formes, des arrondis, des ovales, devant les textures de paille, de lichen, l'ombre des volumes, la direction de l'eau? Qui se nourrit encore de la tendresse des arbres? Qui rêve de lilas? Qui se réjouit d'être seul, fait se lever la nuit à n'importe quelle heure, plante son cœur droit sur la terre et salue le sang rouge, la voix rouge, le cheval qui fait peur, le galop, l'air vif, le vent fou, la vitesse, la révolte, moi. Elle dit ça. Elle ne le savait plus. Elle dit... Attends. Moi? Et sur un autre sol, à une autre heure, une jeune fille entend que c'est elle. Elle croit que quelqu'un la regarde. C'est la nuit. Tout le jour, elle a pisté les crève-ciel, comme elle les appelle. L'odeur mangue salée des ajoncs, elle a traqué le nom de l'aulne, du saule, pour les rouvrir le soir dans le poème. Elle a suivi, patiente, la tension énervée des racines du cyprès chauve, le chemin sur le chemin qu'elle prend pour être enfin libre, libre de tous ces regards qui ne voient rien, pour être enfin seule, avec le râle d'eau, la fauvette, le long du courant, le courant du Ché, à Molietz, le courant du Ché là-bas, qui charrie la pluie, l'eau souterraine, les sources, sur des centaines de kilomètres, en partant des montagnes, gonflé de lui, prêt à se jeter au bout là-bas, dans quelques minutes, enfin dans le... grand bleu. Dans le grand bleu tant désiré, tant... désiré peut-être, marié de lune et sans arrêt bougé de vagues et de volcans. C'est toi, c'est toi, c'est toi, c'est moi. Elle en est sûre tout à coup, elle le dit à l'ado dans le cahier qui compte et recompte la caisse pour savoir, putain, mais où est le trou que j'ai fait, le trou de caisse où elle s'est trompée? À quel moment? À quel moment? À quel moment et pourquoi? Elle dit ça à l'ado. Elle dit ça à l'ado qui pleure en bas de page, qui ne sait plus qui l'a touché la veille, ce qu'elle a bu et qui la regarde et ce qu'il voit. Elle pose son cahier loin d'elle et la contemple. Elle a son cœur planté droit sur la terre. L'ado ouvre les yeux dans la caravane. Elle se regarde.
droit dans les yeux, elle ne se sourit pas. Car le courant du Ché transporte aussi les larmes. Elles offrent à l'eau, à cet océan qui gronde là-bas dans le caillé à quelques mètres. Elle plante un cœur droit sur la terre. D'autres cœurs alignés crèvent le ciel. Il pleut beaucoup maintenant sur les joues de Maxime. Son mari se réveille. Ça va? Je déshabille un nuage. Il soupèse dans l'air quelque chose qui compte beaucoup pour elle. L'aube à genoux ouvre son œil. On dirait qu'un ancien la regarde. On dirait une ancienne. Ou bien est-ce le carré d'or? Son mari pose sur le cœur planté droit qu'elle a dans la terre une main forte. Ferme aussi les paupières de la fille. Là-bas dans la caravane, nous veillons, dit Maxime, d'or. Et son regard, de haut en bas, ouvre les âges. Merci à ceux qui sont venus nous écouter. Je vous présente Jean, Fabienne, Nadine, Elsa, Amandine, Christine, Dominique, Véronique, Céline et Frédéric.